Theidau Mahabharat ganv khou Draupadi samei pui hei chana ganv panguh khou now swan tuang. Mei ganv khou ta thu kadat dat the, angak tuang khat sina mak ge. Kalam thu mei ganv khou ta tanana bampui zaeng khou ruina. Hei ta kumcna 21st century 2025 khou hei Himachal Pradesh khou ntumeipui judge khat hei chana ganv hei kai guang tuang. Samei kiu thu mi kai mi tat tuang, chana ganv hei kai mi tuang. Gaanvmei ruina now nei kaw mak tuang, ntumei ruina gaanv kanei khou mi tuang. Mi tuang wedding hei mansei azuh ruina ni attend sw de. Mi tuang local culture ta mpeyna appreciate swna agay ding e twna sa kan de meic guay ruina. Tiki thu mansei ganvsak thu mi hei law ruina nuh de cho. Ntumei akhatna ruina gaanv hei zumei kai guang khang nuh dina cho. Gaanv ruina now kathumh padeih kaw khang thu kalun de. Tiki thu ntumei ruina gaanv kanei kathumh kai guang khang nuh dina cho. Kumna mi tuang video khou polyandry samei tabui cho, mi tuang practice tabui swna takei bam tuang cho. Heikumna ntumei akhat ruina gaanv kanei kathumh kai guang khang hei law ruina nuh de. Kumna heipuina ti hei tabui thiak sw puni cho. Kumna Hatti community samei tabui cho. Kalam thu mi tuang practice takei bammei hei Hatti community khou na. Heikumna ataw hei news latest swna Himachal Pradesh khou pat bammei ta zauc rey khou. Chana ganv hei Hatti tribe khou ruina ntumei ganv khatna ta now swan tuang. Mi hei traditional tuang practice de, kaniw tuang culture kumna takei bam tuang e. Heikumna Himalayan tuang tribal community khou heikumhmei tuang practice hei kansaek thu takei bam de twna sa e ataw taw swna. Mi hei latest news the. Heikumna asei daw ruan hei ntumei ganv khat le gaanvmei ganv hei now swanmei hei kaniw ganv thumhmei nuna ana sw tuang de twmei tei pau khou rui thu phang the. Than the heikumna culture bangc khou tradition akhat bangc khou ni sw tuang de twna nai the. Consensus tw e tei nuna tuang de. Ataw second khou ruina polyandry samei tabui cho. Poly samei kiu thu more than one, samei kiu thu akhatna ramh makmei daban samei tuang e. English khou sa tei many. Andry samei kiu thu gaanvmei sa tuang e. Kumna polyandry samei kaba kiu thu ntumei ganv khat ruina kaganv akhatna ramh makmei kaganv daban naimei tei, kaganv kanei kathumh padeih naimei tei polyandry twna kaw e. Mi tuang takeina bammei tuang practice tuang custom ta tabui kaw cho twpui ganv khou hei Jodidara twna kaw e, kaniw tuang local khou. Jasda twna ni kaw e, local tabui local twpui ganv khou Himachal Pradesh. Tabui community khou cho twpui ganv khou, samei kiu thu tabui jati khou cho twpui ganv khou Hatti tuang community. Mi ti hei local name khou Draupadi Pratha twna ni kaw e, samei kiu thu Mahabharata ganv khou ai kara sa kamei tei Draupadi samei pui hei chana ganv panguh khou now suanlou pui zaeng khou ruina. Kummei zaeng khou ruina mipui zanc Draupadi Pratha. Mipui zanc ta lana Draupadi Pratha twna kaw the. Mi tuang practice ti hei polyandry. Hei tei Pandavas twna ni kaw nai thu e. Heikumna heikumhmei tuang practice polyandry. Ntumei ganv khatna ruina chana ganv panguh, mi tei chana ganv hei ganv thumh guang bam dim cho. Heikumhmei tuang practice hei tabui swna takeina bam tuang cho Himachal Pradesh khou hei twmei ta zauc kai khou. First kiu thu geography khou zauc rey khou, samei kiu thu lamdak. Hei tuang Himalayan region Himachal Pradesh kanu bam khou hei mpeyna lamdak si twna sa e, hill nai e, kumna zaeng zazamei tuang mak ge, kumna chingbut sin de. Interesting sw hakmei tuang akhat e. Tabui swna mi tuang practice takei tuang cho twpui ganv khou hei family akhat khou hei chana ganv hei ganv thumh ruina ntumei bai baina kaw pui ganv khou hei kaniw hei lam makpui zaeng khou ruina chana ganv thumh ruina ntumei kathumh kaw e tei family kathumh pat puni the, kummei tu tei lam hei zanc puni the. Tiki thu chana ganv thumh kaw padeihmei tei ntumei akhatna ta kaw e tu tei lam tei hei zanc e tu mak khe, lam hei kumna akhatna nai bam puni twmei tuang idea e twna sa e. Heikumhmei zaeng khou ruina polyandry, ntumei akhatna khou ruina, ntumei akhat ruina chana ganv hei ganv thumh kai hei mi tuang practice tei takeina bam tuang e twna sa e Himachal Pradesh khou. Number 2 khou ruina tabui swna mi tuang practice takei bam tuang cho twpui ganv khou hei chana ganv hei ganv thumh ruina ntumei bai baina kaw e tu tei kaniw hei family bai kani the, kaikhun duanc bai kani the, kalam akhat khat ruina gay gim rui tabui ni kummei zaeng khou ruina tamra pat kani the, family hei baina pat kani the, heikum e tu tei family tuang unity hei kai the twpui zaeng khou ruina ntumei akhatna chana ganv hei ganv thumh rui kaw e tu tei family unity kaikhun akhatna swna kumna maintain sw bam bam de twpui zaeng khou ruina kumna ntumei akhat chana ganv hei ganv thumh ruina ntumei akhatna ta kaw tuang e twna sa e. Tiki thu mi tuang practice hei ataw thu katinna thu han kei e twna sa e. Tiki thu asei daw rana neih khat nungc twna heikumna swan dei kan de. Chana ganv hei ruina ntumei akhatna ta laa dat kan de. Samei kiu thu swan dat kan de, marry sw dat kan de. Mi tuang practice ta kei ra bammei kadai swna thu akhat da ruina kaniw tuang culture, kaniw tuang tradition hei swmhan ni makmei tuang puan ni ngasek kazauh e twna sa e. Mi tuang Hatti community hei thau ruina govern sw tuang cho ta pui ganv khou local tuang body kazanc kum kau bo ta pui Khumli samei ruina govern sw bam tuang the. Kumna social issue, social tuang problem namei tei community tuang decision samei ki thu tribe tuang decision, jati tuang decision tabui la pui ganv khou ruina ni mi tuang traditional council samei ki thu Khumli ruina kaguayna la tuang e twna sa e, decision namei tei any plan. Ataw hei number kathumh khou ruina interesting sw riangmei thu mi tuang thiak hei chana ganv hei ganv thumh ruina ntumei akhatna ta kawmei hei India law ruina nuhlou dai samei ki thu legal sw dai twmei ta zauc kei khou. Mi tuang marriage hei legal sw ni sw mak cho twmei ta zauc khou. Kumna aniu thay namei ruina polygamy samei ki thu gaymei akhat ruina ntumei kathumh padeih now kawmei tei now nei now thumh kawmei ti hei India khou mi tuang law ruina nuhlou dai. No, mi hei illegal de. Gaymei ganv khat ruina now kanei kathumh kaw khang hei law ruina nuh mak ge. Mi hei India khou thu illegal de. Baih baihmei country thu thay mak ge. Tiki thu exception akhat nai, exception samei ki thu kazauh bammei Muslimmei nunc Sharia tuang law thei ruina kaniw hei now padeih phou kaw nuh e tuang thu nai. Mi tei exception de, kalam thu Muslim Personal Law Application Act ta ngakmei thei ruina. Mi hei thu kaniw tuang practice pui zaeng khou ruina sam thu ravchap tuang practice, Hindu Marriage Act 1955 khou thei ruina thu Sikh, Buddhist, Jain, Christian kaniw hei now kanei kaw nuh mak ge. Indiamei tuang law thei ruina thu nuh mak ge. Heikumna ataw ruina polyandry hei law ruina nuh dai. No, polygamy kum hei law ruina nuh mak ge mi hei India khou rui, India khou thei ruina thu. Mei tuang akala sa kamei ta Hatti community hei ni Hindu Marriage Act 1955 bang khou hei govern sw bam tuang e. Tiki thu aniu khou hei thaynamei akhat nai. Kaniw tribe ding cho kummei tu tei India khou diversity azuh nai. Heikum zaeng khou ruina kaniw tuang custom, kaniw tuang culture, kaniw tuang tradition ngakmei thu Indiamei law ruina special swna protected swlou de. Samei ki thu kaniw tuang culture swmhan nuh mak ge, kaniw tuang tradition swmhan nuh mak ge twmei tei Indiamei tuang constitution khou, Indiamei tuang law khou than thiakna naina. Kummei tu kaniw ta kaina bammei tei constitution ruina, Indiamei tuang law ruina protect swlou de. Illegal bam sina thu. Heikum tina re khra tu Muslimmei ruina ganv, Muslimmei kum ma now nei thumh kawmei exception tiilou bammei tei. Kumna Himachal Pradesh revenue law ruina, kumna Hatti community tuang tradition Judida samei ki thu polyandry samei ki thu chana ganv hei ganv thumh ruina now khatna kawmei tei recognize swlou ding the. Heikumna kaniw hei ataw practice sw bammei hei customary tribal law bang khou hei mei tuang practice hei takeina bam e. Kummei tu tei kaniw tuang community tei regard swlouna mi hei legal de kaniw khang thu customary law bang khou. Heikumna Himachal Pradesh High Court ruina ni polyandry practice swmei tei protect swlou de. Tabui bang khou, Judidar tuang law bang khou. Samei ki thu polyandry. Taw hei interesting sw liangmei tuang pat guang the samei ki thu. Chana ganv panguh ruina, chana ganv nei ruina, chana ganv thumh ruina, now akhatna ta kaw the. Kana nai pui ganv khou thu, mei na ta tabui thiak sw ni tha hei the. Example sa khou, gaymei ganv thumh ruina, chana ganv thumh hei, ntumei ta akhatna kaw the. Khou hei, chana ganv thau liangmei ti hei. Kumna kana hei ganv thumh nai ti sa khou, panguh nai ti sa khou, kanei nai ti sa khou, akhat nai ti sa khou. Heikum pui ganv khou ruina, kummei tu tei, mei ganv thumh pang khou tei, thau hei kapu ta puni tha hei the. Kalam thu thay dat ni tu ram ke ni, kummei zaeng khou ruina, ganv thau liangmei tuang chana ti hei primary father kapu the twna kaw puni twna sa e. Khou hei biological father hei kage mak ge twna sa e. Tiki thu dai thau pui ganv khou ruina thu technology kaw gang mak ganv khou thu thay mak ge thu ataw taw swna thu biological father ge mei tu e. Kumna anthau liangmei pu ti hei kapu the twna la puni twna sa e. Tiki thu kabam ganv sek khou thu kaguayna kapu sin de twna sa puni. Primary father samei ki thu kapu hei rey riangmei hei the. Samei ki thu baih baihmei ganv thumh di kian, chana ganv thumh di kian kapu tuang na mak ge, kapu de, tiki thu primary father samei khat nai ding la. Samei thu dai riangmei tuang father samei tei, dai riangmei tuang father hei elder brother ta puni. Baih baihmei thu tabui ta pan tha, secondary ta pan tha. Kapu ni kapu de. Tiki thu katina lower khou loumei ta ni. Hei tuang joint marriage khou ruina patloumei tuang nac nunc tabui tuang record swlou puni cho twpui ganv khou officially Wajid ul Aus bam khou hei record swlou puni tei. Kumna hei tuang pu tuang zanc nunc guay ni panchayat tuang bam khou record swlou puni twna sa e. Tabui twn, tabui book khou Wajid ul Aus khou khra tuang children nunc guay record swloumei bam khou. Wajib ul Ard samei tuang book khou hei kanu tuang zanc, kanu tuang pu zanc, kana zanc hei record nai ngam kani di the. Ataw ruina Himachal Pradesh khou polyandry tuang practice ta kaina bammei tuang community, Hatti community tuang lam zauc khou. Hatti community samei tabui twn bam cho twpui gan khou mi hei Himachal Pradesh khou hei tribe nunc the, tabui twn bam cho twpui gan khou Himachal Pradesh tei Uttarakhand tuang border khou bammei tei. Mi tuang zanc hei tabui khou ruina guang tuang cho twpui gan khou kanu tuang occupation, puling pulo zuatmei, ramei ki tei zanc zuatmei, market, bazar khou heikumna zuat bammei zaeng khou ruina khou tu ruina kazanc hei derive sw pana Hatti twna kaurou timei twna sa e. Hat samei kiu thu, HAAT ta zuakmei lat khou hat samei kiu thu bazar ta sa e, market place. Heikumhmei zaeng khou ruina Hatti twna sarou tuang e twna sa e. Mi tuang bazar khou, bazar tui tei hat twna kaw e. HAAT ni, mi hei English latna mak ge na si. Heikumna kaniw hei puling pulo zuanna, ramei tei nap ganv zuanna, tabui sw bammei zaeng khou ruina, as, mi nunc community hei kaguayna sw bam the twpui zaeng khou ruina hat twna kaurou khou Hatti twna kaw tuang e. Heikumna hei tuang Hatti tuang community hei Scheduled Tribe, ST tuang status hei 2023 khou tiirou kan the. Heikumna mi tuang schedule hei, mi tuang ST samei tuang India mei tuang constitution khou Schedule 5 le 6 khou nai. Article 342, clause 1, 2, 3, 4 kum kai puni. Khou ta nai the. Heikumna Hatti tuang community hei mansei azuh cho population sa pui gan khou 3 lakhs tu gay nai tei. Rongmei tuang population hei azuh nai kangzi bo, ta kummei thaymei nai tei comment khou ta sarou nuh e. Rongmei tuang population, Zeliangrongmei tuang population azuh nai khang kazi bo. Ataw, ataw. Ai the, mi guayna ta thing ku the, mei the. Angakmei tuang pari de. Ganv akhatna ruina, twna kathei thumh kawmei thu kumna chu guang the, tiki thu, chana kanhei kan thumh ruina, now akhatna kawmei kung thu, peyna real sw e, mi guayna ta thing ku the.